Hey chicos, miren esta impresionante máquina lo que hace. No puedes perderte este video, fíjate. Es una máquina preparadora de arroz chifa que utilizan allá en Japón. Observen, simplemente el operador empieza a echar los ingredientes y la máquina se encarga prácticamente de cocinarlo, revolverlo y dejarlo listo para servirlo. Observen, qué impresionante, pura tecnología. El arroz queda como si lo fuera hecho una persona, pero con todas las técnicas hechas en gran cantidad. Impresionante, wow. Observa cómo queda.